Silok anu video sopé ako lékoda kumríksudung, odokké appíngé maila dupé émna mélíkdung ngo. Maila dung. Odokké guys, nolukké porong oruné mané comment box lo jonailang. Odokké siro ngolukké botoré oka, mane porong okabona. Odokké guys, supak ngolu aun ngonye, ngokké parcel pídungko émdak dékko, ek tangoma, dui tangoma, tin tangoma, sari tangoma, pas tangoma, at tangko émdak ngokké parcel pídungko, okoko bostungé son kinma ngok gongké ma aun késin. Ai. Supak ngolu lomna lomna gídak. Kapé kama kamo émna lubon kato. Donyi kadak gomsin kamangan nam pidakku. Ai. Hai, Sumi bí ngom pagelam duglak dak kato. Sokkídín ansin sorké bí sweater gato kamdak gomsin gamang ai ngo agling sanggelam pak gamoto. Oh, aru pahin babu gídungku babu. Guys, cycle koki babu bojar gíka ngolum gímoto manna podong odamna. Ngosin gípom na lentung ai. Akom lulík takai lukuto hopo uncle. Apa lulík takai dui tangko. Wow. Asar aipé sara dung guys, agom sam tatbek dang tatbek mane. Yowe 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 Sumim dukku popé. Sumim ai Sumim dukku popé. Ya ya ya. Akom bom bitak kuno. Sepol hoi malo nami bu ukum gíyeku. Ajinem bom tak. Guys, kato sé attar kili dé patak ku bongol. 750. Misagom luma kintu aru ludung atar ham kabege mai 3250. Buli ngok kaki badi dung hau kita lubi pota. Odokké supak atar sam khulil ka apo lai guys. Guys, supak Sumi ngonye khuli po ya, odokké ngolukké sab mobile buga bil dung. Wah, guys. Frock gale, frock galuge. Wow, guys, Sumi ké galuge dé. Guys, Sumi ké lompen galuge dé lai baru ké kangge nolum dikhai biye kuba. Kato dém pida hain ngokké kato anyi pa homanop gépé émna. Homanon dress ém order dung guys, ngokké dé. Kato. Asa soki kurkur kurkur émna bel dupa ya gomdom tatbek dung tatbek mahon. Wah. Guys, sé tupi dé, kampon tupi ya, ngo galila ratu. Wah, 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 wah. Kangkané, kangkané, ege gasor sé kato, guys. Sé ege gasor é. Ngajoko tupori gamda ekdom sumkin ma, émpila order itungan na dé. Kangkito guys, 3000 poisa ro atar dé seugong. Odokké supak guys, ngo apin sapin dogela school lena takbung ngo. Supak ngo school gípoyé. Odokké sé tato bí, ngoluk dolung sokké bí sin comedy video ngom bonai mindak. Nolu kangkai tupé. Tato bí ngo bungki émdak comedy video ro. Odokké guys, supak ngo school gípoyé, dobung gamna joko. School da ngo suita sang gabam dak. Kaya gitu. Mai majoko porong alígla, ajoko hé lamba sé bukal lígla dung. Okol hé bukadan, bukai ma. Uling ngoluk lotale bukal dumalang. Bukadoni acche na? Acche na. Bukal dung. Supak odokké guys, ngo gerak bo. Odokké guys, supak ngo school lop gípoyé, gyangge kula ríksulang kupa. Sompa dékko puni piungko dung ngelam kangkito guys. Aro pahin asibo sompa dékko dung kangkito kelelai. Lene sompa hindung guys. Sumia. Gídak kubo, Sumi bí. No, dila boy ka dempo dukla gaja, kom bom bitak kunnom. Kapila? Gídung kubon. Odokké aun bí okkom doldungku, yaya okkom bom bitak kudain. Jelpi ya, sita tayan. Oh, sé bom bitak ku kurmangom, jelpi o maun mai. Odokké? Untirangam, pum ko untira ha. Untira tintangko, odokké? Jelpi, kurma, okkon jelpi dulang dé. Oh, aida, aida, aida. Aun basinang odongani ayo ma. Dékku dutu ai. Oh. Supak donam osam kabeg langkul ma boru bonna. Aipé ma borung donam sam kabeg langkula. Oh, aidang na. Donam dum kabeg maya madir yane no. Or kampi gela. Sapol dam rabam bitok mana, arem nang ngom dukana. Sandal dam ame bo kolo poisa pain ngom rebi. Sumi bí oluko kolo pa dukason Sumi mamun na gira ngo Sumi bí. Ai Sumi. Ako bidun. Yo sa, nguyung ngom lamin dun sokrinan si so parula. Parun. Ansinge, ansinge kapé yudun ai sa hin ekjon ko yudung e. Dodak doka ansingen. Songkito ain gatu lorse pukurtu lorse émnam dé. Mamo pítopak né gonti apuk bomtung deko patu payong ngom. Silok bojar gínam dé kapi kang lubi kito. Kangkana pé seru sugel ngonyi bojar gípé émna lentungai émpigela. Hampana angoyul dungku video bonai sora. Ai, bojar dé hin kaboi líkto ma boda. Ansi dang ni asi dé. Ngolukké ha suk sugou sé tulupé dulendung. Ongo yayapé nísil nísil durak dé sokké kongge kongge durak boda. Tupge tupgela, yuge yugela. Aín bí gatu lorise pokortu lorise émnam dém sopak kíté ekbar ko jurpé moto idém. Gatu lorise pokortu lorise, gatu lorise pokortu lorise. Yayo bí pokortu lorise ém yokam da. Gatu lorise, kokaltu lorise émnang kam da. Aín, gatu lorise, kokaltu lorise émdang né, gatu lorise, pokortu lorise émdang? Gatu lorise, pokortu lorise émdang. Pokortu lorise émma, kokaltu. Nule lagi suara ke tum mam dapa. Ongoi mine baideo bulu ya Flipkart dokké atar oke nurupa. The next day. Hello guys, appíngé kumríksudung siloké video sopé, odokké appíngé ila dupé ngosin ila dung, school gídung émna ngo video ngém bilama bidung, odokké guys supak ngo school lokké gíyang gekula apin dopé émna idung, odokké sé bati goi sé porok ajiné, local porok ajiné, sé bilahiyé, odokké alu gutiyé. Supak guys ngo doyébo. O yabu alu guti oisém ké bitung dopoyéson dopomayéson kinma bona. Dopo. Dopo dang? Dopo. O ya koling kanap sé dopo guys. Dopo. Dopo dé. Bilahi. Oi, ai, bu mírsam bambi to. Guys, aipé dopo dura ya ko ingka binam so. Dopo bacun nga ko mame lungap didung. Ngo ya masa ko jong luna. Guys, ngo school gídung ko émna video ngém bonai momang. Hémpé lokonam donam video ngém bonai ye bona. Appíngé kabilang donam video dém sin.